Astagfirullahaladzim. Mustafa sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wa dzurriyyatihi wa lidayil muslimin wal muslimat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawa'iha wa 'afiyatil abdan wa shifaiha wa nuril absari wa dilaiha wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah, puji dan syukur kembali kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Pada kesempatan yang berbahagia ini Allah masih pertemukan kita kembali. Allah masih sehatkan badan kita, Allah masih panjangkan usia kita. Kita boleh bertemu kembali dalam suasana masih dalam suasana Idul Fitri. Dan itulah saya mengucapkan minal aidin wal faizin. Taqabbalallahu minkum innahu minkum siyamana wa siyamakum taqabbal ya karim. Mohon maaf zahir dan batin atas segala kesilapan dan kekurangan al-fakir. Selamat berjumpa dengan tuan-tuan. Salawat dan salam tak lupa kita aturkan kehadiran junjungan alam kasih kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dengan usaha kita yang sedikit ini Allah ridhoi dan boleh membuat gembira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kelahiran seorang manusia di atas dunia ada sesuatu yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Lahir menjadi manusia yang fitrah, sama ada daripada ayah atau emak yang beriman kepada Allah, ataupun daripada ayah atau emak yang belum beriman kepada Allah. Tapi kelahiran manusia adalah fitrah, suci dalam keadaan Islam. Seperti hadis Rasulullah SAW katakan, hanya orang tuanya sajalah yang akan menjadikan, yang akan membawa bayi tersebut, sama ada dia menjadi Yahudi ataupun Nasrani ataupun Majusi. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah kita dilahirkan oleh Allah dengan ayah dan emak kita yang beriman kepada Allah, dan kita pun memiliki iman tersebut hingga ke detik ini. Mudah-mudahan iman ini Allah jaga di dalam diri kita. Kita pun berusaha untuk menjaga iman kita. Itu syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas nikmat iman dan Islam ini. Karena nikmat iman dan Islam inilah dua nikmat yang terbesar yang dianugerahkan oleh Allah kepada manusia. Patut kita bersyukur kepada Allah. Semoga iman dan Islam kita pelihara, kita jaga, kita berusaha dan berdoa kepada Allah, sehinggalah kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita berbincang dengan
orang yang di luar akidah Islam dengan keyakinan mereka yang begitu kental terhadap keyakinan mereka, seakan-akan memang yang diikuti itu adalah ajaran yang benar dan betul. Tetapi tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kebenaran itu cuma satu. Tuhan itu cuma satu. Hanya satu saja kebenaran di atas dunia. Itu kebenaran Allah sebagai Tuhan yang kita tauhidkan, la ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah, Nabi penerus daripada segala nabi-nabi terdahulu. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, pada subuh hari ini, setelah kita dengan mukadimah tadi, kita nak membincangkan sedikit tentang kedudukan ilmu dan ulama, martabat ilmu dan ulama. Kenapa jadi saya coba mengangkat tajuk berkenaan dengan martabat ilmu dan ulama? Saya tak mengikut mana-mana satu partai politik, tapi dengan jujur saya katakan, kita nak tempatkan ulama di tempat yang memang Allah telah muliakan mereka. Tuan-tuan mungkin lebih tahulah daripada saya. Pernah saya berbincang dengan salah seorang kira-kira 5 bulan yang lepas tentang, tak sebutkan ulama yang mana, tapi bermakna kita nak ingat satu hadis daripada Rasulullah SAW. Siapakah mereka ulama itu? Rasulullah bersabda, luhumul ulama masmumun. Darahnya para ulama itu beracun. Apa maksud daripada darah ulama itu beracun? Merusak marwah, nama baik daripada seorang ulama itu sangat-sangat berbahaya. Masmumun itu boleh dikatakan kalau dengan bahasa kita, dengan bahasa yang sering kita dengar, kalau dengan bahasa Indon, bahasa Jawa aslinya kualat. Kualat ya? Kualat. Kalau bahasa Melayu kualat. Yang mendapatkan padah. Kualat itu kualat itu mendapatkan akibat daripada perbuatan itu serta-merta Allah bagi di atas dunia, tak ditunggu di akhirat. Akhirat mesti dapat, di dunia pun dia dapat. Sekarang na'udzubillah min dzalik, dah banyak yang kita lihat mereka tak indahkan lagi ulama, bukan nak dengan sepatutnya. Contohlah tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala, kita nak bincangkan siapa kita. Itulah kalau kita baca dalam kitab-kitab para ulama, di antara ulama ada mereka yang dengan bahasa itu ada perbedaan di antara mereka, tapi tak pernah mereka menjadikan perbedaan itu menjadi satu permusuhan. Pengikut, penyokong daripada ulama tersebut yang kadang-kadang membuat fitnah kepada ulama. Pernah berlaku, kalau kita baca, kalau tuan-tuan pernah baca, pernah mendengar riwayat tentang, supaya kita nak tempatkan kita itu di mana dengan ulama, Imam Ibnu Taimiyah. Nah, siapa mungkin tuan-tuan pun kenal siapa Imam Ibnu Taimiyah. Supaya kita nak jaga, andai kata kita tu mengikut pendapat ulama yang mengatakan bahawa Imam Ibnu Taimiyah itu adalah salah seorang ulama yang sesat. Sebagai contoh, Imam Ibnu Hajar Al-Haythami di dalam kitab Fatawa Al-Hadithiyah, dalam kitab beliau, siapa Imam Ibnu Hajar Al-Haythami? Beliau ada seorang alim, hafiz, Masya Allah dengan keilmuan beliau. Beliau semasa
pernah membaca, pernah berjumpa dengan Imam Ibnu Taimiyah. Jadi kata beliau dalam kitab beliau ini kepada Imam Ibnu Taimiyah mengatakan, ini si fulan, si Ibnu Taimiyah ramai menyebabkan orang, telah ramai orang yang masuk neraka dengan sebab Ibnu Taimiyah. Kata Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Kita ada dua, ada Imam Ibnu Hajar Al-Asqalani dan ada Imam Ibnu Hajar Al-Haythami. Kita yang tak tahu, tak pernah jumpa dengan Imam Ibnu Taimiyah, kalaulah kita terbaca kitab beliau tentang tasbih beliau. Apa tasbih? Tasbih itu adalah penyerupaan Allah dengan makhluk. Ketika ditanya, ya Imam, sekarang Allah ini tengah buat apa? Nah, ini yang di dalam kitab kita disebutkan, sehingga ulama-ulama mengatakan bahwa ajaran akidah yang ditulis oleh Imam Ibnu Taimiyah kebanyakannya sesat kerana menyerupakan Allah dengan makhluk. Ketika ditanya, ya Imam, sekarang Allah itu tengah buat apa? Jadi riwayat ketika itu beliau tengah duduk di kursi, turun beliau. Allah sedang menurunkan saya daripada kursi, naik balik, dan Allah pun dudukkan saya di kursi. Jadi kata beliau, Allah samalah duduknya di atas aras itu seperti duduknya saya macam. Di dalam akidah Ahlussunnah wal Jamaah kita benda ini kita tak dibenarkan. Kenapa? Haram hukumnya kita serupakan Allah seumpama makhluk sekecil apa. Disebutkan dalam Al-Quran Allah itu bersemayam di atas aras. Tapi bersemayam itu bentuk dia macam mana? Kita tak boleh nak serupakan. Dia berbaring ke, dia menyendak ke, ataupun bersilakan macam duduk kita. Kita tak boleh. Kita serahkan kepada Allah. Kemudian disebutkan pula dalam Al-Quran, Allah sebutkan ada tangan, ada mata, ada telinga. Melihat, innallaha sami'un basir, Allah maha mendengar, maha melihat. Tentunya mendengar dan melihat dengan telinga dan mata. Mata melihat, telinga mendengar. Maknanya Allah ada telinga, ada daun telinga kan? Mau ada mata, ada biji mata kan? Kita tak boleh nak katakan memang Allah ada mata dan memang Allah ada telinga. Kalau kita ada katakan macam itu, maka serupalah akidah kita dengan mujassamah yang mentajsimkan Allah, yang membentuk Allah seperti makhluk. Kepada bagi Ahlussunnah wal Jamaah benda ini haram hukumnya. Jadi macam mana Allah melihat dengan kuasa? Itu yang paling elok pada kita. Allah melihat dengan kuasanya, Allah pun mendengar dengan kuasanya. Sebab kalau kita dengar, kalau kita bayangkan Allah melihat tentu dengan mata, maka macam manakah besarnya mata Allah? Adakah lebih besar daripada matahari? Sedangkan Allah itu maha besar. Dunia ini kecil, Allah itu maha besar. Untuk melihat dunia tentu memerlukan mata yang besar. Akan sampailah pikiran kita dibawa oleh syaitan kepada pikiran-pikiran yang seumpama itu. Ketika sampai kita nak fikirkan Allah macam mana, maka kita cepat-cepat beristighfar kepada Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kita baca, Allah raditu billahi rabba wa bil islami dina abi Muhammadin nabiyya wa rasulah, supaya menjaga kita daripada was-was syaitan. Syaitan pandai untuk nak sesatkan manusia. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kembali kepada cerita Imam Ibnu Taimiyah. Walaupun ramai ulama yang menyesatkan beliau, saya ikut pendapat seperti yang dikatakan oleh Syekh Nur. Walaupun ramai ulama yang menyesatkan beliau, bahwa Imam Ibnu Taimiyah itu sesat dengan akidah mujassamah,
Seumpama seperti akidahnya Wahabiyah yang mengatakan Allah itu berjisim. Kata Syekh Nuruddin, kalaulah betul Imam Ibn Taymiyah mengatakan seperti itu, kita tak pernah jumpa dengan beliau. Satu, masa kita dengan beliau terpaut jauh sana. Kitab beliau pun kita tak pernah baca. Macam mana kalau kita nanti dihadapkan di mahkamah Allah di akhirat dengan Ibnu Taimiyah, dengan ibadah beliau yang begitu banyak, kita siapa? Agaknya, bolehkah kita selamat? Beliau imam, kita tuh siapa? Tak ada nama langsung. Jadi macam mana eloknya kita tentang komen negatif dengan ulama, kita elakkan diri. Kita tak tahu dengan ulama pulang itu macam mana macamnya. Tak payahlah kita takut nanti membawa panah kepada diri kita. Nah, itu yang berlaku, yang sedang saya lihat, Masya Allah lah, begitu beraninya manusia menghina seorang ulama kita. Tak takut langsung dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Tak ingat hadis Rasulullah, luhurul ulama masmum. Dagingnya para ulama itu beracun, maknanya janganlah coba-coba dengan ulama. Ini ulama. Macam mana kalau sahabat lagi? Allahu Akbar. Ini tonton yang rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau kita nak bincangkan, nak hina seseorang, haram hukumnya kepada sesama kita. Kalau ulama kita hina, kita tak tahu berdagu. Dia ada tujuan. Janganlah kita karena kita benci dengan seorang ulama, terus kita nak buat sesuatu yang boleh merendahkan martabat dan marwah seorang ulama. Kita post dengan berita macam-macam, kemudian dengan gambar. Subhanallah. Tak tahulah kalau Allah bagi hukuman kalau tak minta maaf kepada ulama tersebut, tak tahu. Na'udzubillah min dzalik. Tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Kenapa kita kena mengerti dan memahami martabat kedudukan ulama? Karena ulama ini adalah yang membawa, yang menyimpan rahasia daripada Rasulullah, rahasia ilmu daripada Allah yang bersambung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ulama kita dah rendahkan, maknanya ilmu kita dah tak ada berkat lagi, hilang. Imam Syafi'i radhiyallahu taala anhu ketika belajar, Imam Syafi'i, kita tahu sekarang kadang-kadang kita dengar orang tu tak cakap dengan Imam Syafi'i. Dia tak cakap dengan Imam Syafi'i. Bolehlah kita, kalau kita tersalah Syafi'i, contohlah kita cakap tentang Syafi'i, ini Imam Syafi'i. Imam Abu Hanifah, kalau dengar salah seorang ulama disebutkan nama yang beliau tahu ulama tersebut, duduk dengan duduk rileks, beliau akan duduk dengan cantik. Imam Abu Hanifah dengan menyendar duduk simbang-simbang dengan kawan-kawan beliau, disebutkan nama seorang imam yang beliau tahu kehebatan ilmu, dia akan duduk tawadhu, takzim kepada ulama. Ini Imam Abu Hanifah. Kata patut ilmu beliau sehingga hari ini 4 mazhab masih kekal, dikekalkan oleh Allah ilmu beliau dan mazhab beliau karena takzim mereka kepada ulama. Ramai ulama di kalangan di bawah beliau itu yang bukti ilmunya Masya Allah, tapi Allah tak kekalkan ilmu beliau karena adab dengan ulama. Imam Syafi'i ketika tengah mengaji dengan guru beliau Imam Waqi dan Imam Malik, kalau ini sebagai contoh, tengah makan, kalau guru beliau tu tengok beliau tak berani suap nasi tengah makan, takzim kepada guru. Nah, tengah belajar kitab, untuk nak buka lembaran kitab dia belajar beliau, tak ada kata dengar suara, takzim kepada guru beliau. Ini adab mereka kepada ulama.
Imam Ahmad bin Hanbal radhiyallahu ta'ala anhu mengatakan, selama 20 tahun saya sentiasa mendoakan Imam Syafi'i, guru saya. Walaupun mazhab beliau dengan mazhab Syafi'i dan berbeda, beliau buat mazhab sendiri. Tapi karena Imam Syafi'i adalah guru kepada Imam Ahmad bin Hanbal, beliau betul-betul mengagungkan, mentakzimkan guru, mentakzim guru Imam Syafi'i. Itu kita cakap tentang imam. Bagaimana tentang para sahabat ini? Ini sahabat dimaki Allah subhanallah. Mereka boleh mengatakan kalau terdapat Abu Bakar dan Umar di dalam surga, ya Allah, ada yang saya tak nak masuk surga. Ya Allah, doa mereka. Saya tak nak berhimpun dengan Abu Bakar dan Umar kalau ada di dalam surga, ya Allah, elok masuk neraka. Ini agak orang macam itu apa? Jadi kita kena tahu tentang rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Ini bahaya. Tapi itu kan, karena daripada kecil lagi dari tanamkan dendam, membenci kepada para sahabat, berlakulah yang berlaku yang kita lihat dan kita dengar sekarang. Tapi mereka masih seronok lagi merasa selamat dengan akidah, keyakinan yang mereka ikut. Nah, itu yang menjadi masalah. Kenapa? Karena Allah tak bagikanlah kita sentiasa berdoa, Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Ya Allah, perlihatkan kepada kami yang benar itu benar. Ini yang mungkin telah hilang daripada umat Islam. Sesuatu dah benar, tapi Allah tak perlihatkan kepada dia yang itu benar. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah. Kalau kami dah lihat kebenaran itu benar, kurniakan kepada kami supaya boleh mengikut kebenaran. Inilah dua keselamatan. Allah bagi tahu kepada kita, Allah perlihatkan kepada kita bahwa inilah kebenaran. Dan yang kedua adalah mengikut kebenaran tersebut. Boleh mengikut kebenaran tersebut. Allah perlihatkan kepada kita bahwa yang ini benar saja dah untung. Kalaupun kita tak mengikutinya. Bagi contohnya tuan-tuan, apa yang disampaikan oleh Tuk Guru kita itu benar daripada Al-Quran dan hadis. Daripada itu cukuplah kita tak payah nak komen tentang negatifnya salah seorang yang kita melihat, yaitu menurut kita tak tahu. Sampai ada yang mengatakan tuh yang 5 bulan yang lepas tuh, dia tergang, memang betul-betul cakap, aku nampaklah Tuk Guru memang kafir. Betul. Lepas kuliah, lupa dengan saya pun tak tunjukkan saya ini ikut mana, tetapi saya dengar subhanallah. Sampai macam itu saja. Tengok dia punya. Agaknya Tuhan tu ibadah, Tuhan tu apa, ilmu Tuhan tu apa. Berkenaan dengan Tuk Guru. Dia cakap, saya nampak betul pada saya Tuk Guru adalah kafir. Cakap kafir macam mana? Subhanallah. Sampai macam tu manusia. Tak boleh nak jaga mulut dia tentang ulama. Bukan orang biasa, ulama ini pun macam. Semoga Allah pelihara kita. Sebenarnya berbahaya sangat. Sebab kita ni hidup dengan ilmunya ulama. Rasulullah bagi tahu kepada kita, ulama itu seumpama bintang, lampu, seumpama suluh. Kalau suluh tak ada, manusia akan hidup dalam kegelapan dan akan sesat. Suluh pada kita memerlukan suluh untuk hidup menerangi kita. Kalau tak ada ulama, Allah dah tak tengok lagi satu tempat, satu kawasan. Karena ada ulama, karena doa mereka, tahajud mereka, bangun malam, zikir mereka, Allah masih bagi rezeki kepada kita. Kalau tidak ada ulama, Allah jemput ulama, diwafatkan para ulama. Maknanya ilmu akan akan terhenti dan wala tu tak ada yang.
Mereka sentiasa berdoa, kita yang tak tahu. Karena itulah sangat-sangat membahayakan kalau kita nak komen negatif tentang ulama mana saya kita tak tahu. Yang namanya ulama. Tapi tentulah kita kena lihat, ulama ada juga yang betul-betul, tapi ada juga ulama yang ulama yang jahat. Walaupun kita katakan ulama itu jahat, sebagai contoh, seperti yang contoh Imam Ibnu Taimiyah tadi. Kalau kita tak tahu pasti. Saya pernah, tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, melihat seseorang itu yang dia komen negatif dia berkata, nak tahu kenapa ya saya pergi jumpa dengan, nak tanya kenapa, jadi sampai itu macam sampai kata dia, kalau aku jumpa dengan apa aku akan ketukan kepada dia. Oh, jumpa dengan, ternyata tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, dipitnah oleh seseorang. Ulama ini terfitnah oleh seseorang. Ini sama-sama ulama I dan ulama B lah. Jadi ulama I ini dengan hukum, boleh terus cukup komitmen dengan yang haram-haram. Tak kisah nama apa yang membahas. Kalau rokok haram-haram juga. Sama dengan perempuan yang bukan haram-haram. Tapi yang ulama B ini ikut adat tempatan. Sudah berlaku dah, tak pun halal. Bukan dihalalkan, tapi senyap. Jadi ulama B ini merasa bahwa ulama B ini apa punya? Padahal tak ada satu hadis pun yang membenarkan seorang lelaki tanpa ada mahram, hubungan mahram dengan perempuan itu bersalaman. Ada pun yang membahas, Ustaz kalau salaman ada lapik, macam mana? Okey. Bersalaman, bersentuhan kulit, hukumnya haram. Kalau ada lapik tak bersentuhan kulit, mengikut kepada akibat. Adakah akan menjadi fitnah sebagai contoh lah, kalau kita bersalaman dengan ini, saya tak ada masalahnya. Akan ada orang apa? Ada hubungan apa dengan ini. Tapi kalau dengan perempuan yang masih darah lagi, akan jadi fitnah. Saya salaman dengan lelaki. Maknanya dah syubhat perbuatan. Jadi si ulama B ini ya pelik. Jadi ada penyokong daripada ulama B ini datang memberikan hadiah kepada ulama B dengan buku yang ditulis oleh ulama E. Datang tulis di sampul buku dilapis cantik seperti nama hadiah. Ini ulama Wahabi. Ini buku ditulis oleh ulama Wahabi. Ulama tersebut tak buka langsung buku itu apa isi dalam hadiah. Tengok saja judul dia, nama dia Fulan bin Fulan, terus campak. Tak baca apa isi, apa dalil hadis yang mengatakan tentang satu hukum. Jadi itulah puncanya difitnah oleh seseorang. Nah, jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi sekali lagi kita nak tekankan di sini supaya kita ini terselamat. Kita ada banyak dosa dan kesilapan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita tak nak nanti di mahkamah Allah kita akan disidang dengan orang yang kita sangka dia jahat. Lagilah musuh kita berdepan dengan ulama. Tengok ibadah, tengok ilmu dia, kita tak ada langsung apa yang kita nak untuk berdepan dengan dia. Na'udzubillahi min dzalik. Karena itulah mudah-mudahan dengan adanya peringatan daripada para ulama, daripada hadis Rasulullah SAW tentang ulama, bolehlah kita menjaga marwah para ulama kita. Kita kena jaga. Kita tak boleh tolong ulama kita yang diselamatkan. Kita tidak tahu dia kat mana. Mungkin dekat British, mungkin dekat England. Kita tak tahu, tapi dia push saja ulama yang jadi Masya Allah. Ditunjukkan dengan gambar yang sangat-sangat menghina. Tapi apa kita buat? Siapa orang?
Apa yang kita lakukan? Astagfirullahaladzim, ya Allah, sedarkanlah dia, ya Allah, ampunkan dosa ulama, ya Allah. Sampai merasa kadang-kadang menitis air mata kita. Macam ini tak umat sekarang itu dengan ulama dia. Dia tak tahu. Sebab ulama itulah Allah masih bagi rezeki kepada dia. Sebab dalam ulama, di dada ulama itu terdapat ilmu yang Allah, dengan ilmu inilah Allah selamatkan manusia, Allah bedakan manusia dengan binatang atau haiwan. Tapi mereka tak ingatkan lagi ulama. Mereka ada buat ulama sebagai sendal gurau, bahasa kita tu dengan penghinaan yang melampau sangat. Mudah-mudahan mereka mendapat hidayah dan kembali ke jalan kebenaran, dan mudah-mudahan ulama kita tetap disihatkan oleh Allah Subhanahu wa taala sehinggalah boleh memberi petunjuk kepada umat. Walaupun dihina, ulama kita dah tahu Rasulullah itu siapa. Rasulullah itu utusan Allah, nak dibunuh. Jadi ulama setakat macam tu dia boleh terima. Masalah sekarang tu bukan kepada ulama tu yang rugi, kepada orang. Rasulullah nak dibunuh, dihalau dari negeri beliau. Banyak cerita tentang Rasulullah. Jadi ulama dah tahu, aku dihina, dimaki, namun dibuat dengan gambar-gambar, Masya Allah. Dia tahu Rasulullah pun macam itulah dakwah, tapi tetap sabar. Sekarang kita kesian dengan orang-orang yang buat gambar, bentuk karikatur dengan ulama, mempermainkan, mempersendangkan ulama-ulama kita. Na'udzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan masih cukup ya. Insyaallah cukup. Kok tadi ada majelis kat situ kan? Tidak sih. Cukup kan dia. Contoh Allah Subhanahu wa taala. Jadi mudah-mudahan tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu, peringatan kepada diri kita sedikit daripada ingatan, mudah-mudahan kita terjaga daripada buat yang tidak sepatutnya dengan para ulama kita. Ilmunya para ulama ini adalah sesuatu yang sangat-sangat berharga. Oleh karena itu kita kena jaga. Sebagai contoh saja, cawan sekalipun air dalam cawan itu air yang sedang, tetapi cawan itu kotor, rasa kita itu tak nak minum. Bersih ni, tapi cawan kotor macam. Ini maksudnya macam mana supaya kita bersihkan nama ulama dari diri kita, tak memaki, amun, tak menghina, merendahkan marwah. Di dalam ulama dan cawan itu dari ulama ada ilmu yang bermanfaat. InsyaAllah kita akan dapatkan manfaat daripada ilmu kalau kita letakkan ulama. Separa ulama itu Allah sebutkan min sya'airillah, syiar Allah. Kalau syiar Allah kita datang ambil berat, masalah besar berlaku kepada umat ini. Mudah-mudahan dengan pertemuan kita hari ini kita boleh mengingat tentang keutamaan para ulama kita, supaya kita mengelak diri daripada menghina, mencaci, mempersendalkan dengan marwah mereka. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa 'afiyatil abdani wa shifaiha wa nur absari wa hidayaiha wa qutil arwahi wa hidayaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin bitta'i bi rahmatillah adada ma fi ilmillah, salatan wa salaman daimain min awal mulkillah. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila wa warzuqna ijtinabah. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil wahdina ila sawa'is sabil. Allahumma hdina wahdina waj'alna sawaban liman ihtada. Allahumma ya Allah,
ya Tuhan kami. Hanya kepadamu ya Allah kami menyembah, hanya kepadamu ya Allah kami bersujud, dan hanya kepadamu ya Allah kami meminta pertolongan ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, tolonglah kami dalam beribadah ya Allah. Berilah kekuatan kepada kami, kurniakan kepada kami taufik dan hidayah-Mu ya Allah, supaya kami boleh menjaga syariat-syariat-Mu ya Allah, menjaga syiar-syiar agama-Mu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, bukalah mata hati kami ya Allah, supaya kami boleh melihat kebenaran itu ya Allah, dan kami mengikuti kebenaran itu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, bukalah mata hati kami ya Allah, supaya kami boleh melihat yang tak baik itu memang tak baik ya Allah, dan kurniakan kepada kami kekuatan untuk mengelak diri, menjauhkan diri daripada kejahatan yang tidak baik itu ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah perhimpunan kami pada hari ini ya Allah, pada pagi ini ya Allah, perhimpunan yang berkah dan rahmat bagi kami ya Allah, dan hapuskanlah dosa-dosa kami ya Allah, ampunkan dosa-dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa jiran tetangga kami ya Allah. Berilah taufik dan hidayah kepada kami ya Allah, berilah hidayah kepada orang yang belum mendapat hidayah kami ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, jadikanlah akibat hidup kami ya Allah husnul khatimah ya Allah, dan elakkan kami daripada su'ul khatimah ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, sampaikan salam dan salam kami kepada baginda kami, kekasih kami Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kurniakan kepada kami ya Allah, kurniakan kepada kami kelayakan untuk mendapatkan syafaat beliau ya Allah, dan himpunlah kami dalam syurga Firdausil A'la bersama beliau ya Allah. Ya Allah ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami ya Allah, dosa ibu bapa kami ya Allah, dosa jiran tetangga kami ya Allah, kaum muslimin dan muslimat, ada di dunia wali kulli nabiyin salihah bisir nabi wa ali nabi. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Amin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi Muhammad. Allahumma fa'na ma'bina wa zidna wa fahma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Da'watuhum fiha subhanallah wa tahiyatuhum fiha salam wa qul da'wana alhamdulillah. Tuan-tuan